Właśnie wyszedłem z hali, gdzie odbędzie się druga edycja Silesian MMA Challenge 21 września, w której będę brał udział. I w oktagonie pokażę, że nie jestem dżentelmenem, a prawdziwym wojownikiem. Pozdrawiam, do zobaczenia 21 września, Mr. Daro. A wystąpię tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ po pewnej akcji z Akopem Szostakiem, gdzie miałem w nim sparring, a sparring przerodził się w walkę, ponieważ tam poszły łokcie ze strony Akopa, postanowiłem, że zacznę trenować MMA. Dostałem szansę pierwszej walki półzawodowej, po to tylko, żeby powolutku dotrzeć do Akopa. Dzisiaj jestem w Paco Team, najlepszym klubie na Śląsku. Przyjechałem posparować z Akopem, ale Akop się nie pojawił, więc pomyślałem, że znajdę może tutaj innego zawodnika pokroju Akopa, zawodnika ze Śląska, który będzie chciał się ze mną zmierzyć 21 września na Silesian MMA Challenge 2.